Dros yr wythnos diwetha, mae dros 1,000 o gystadleuwyr o 66 o wledydd gwahanol wedi bod yn cystadlu yng Gemau Ieuenctid y Gymanwlad ar ynysoedd Samoa yng nghanol y môr tawel. Dyma'r 5ed tro i'r Gemau Ieuenctid cael ei cynnal ers y gystadleuaeth gyntaf yng Nghaeredin yn 2000. Ac roedd 15 o athletwyr rhwng 40 a 19 mlwydd oed wedi gwneud y daith hir o Gymru i brifddinas Samoa a Pia ar gyfer y cystadlu. Roedd y Cymru yn gobeithio efelychu athletwyr fel Jessica Ennis-Hill, Casta Semenya a Beth Tweddle. Lwyddodd i ennill yng Gemau'r Ieuenctid y Gymanwlad cyn camio ymlaen i gystadlu ar y llwyfan ucha 1. Daeth llwyddiant cyntaf Cymru ar ddiwrnod agoriadol y cystadlu yn y neuadd codi pwysau wrth i Catrin Jones o Fangor adeiladu ar ei pherfformiad gwych ym mhencampwriaethau Ieuenctid y byd yn Peru trwy gipio'r fedal aur yn categori'r merched 48 kg. A roedd mwy o lwyddiant i ddod, caslodd Jordan Sacas o Gymru fedal arian arbennig yng nghategori'r 94 kg y dynion yn ddiweddarach yn yr wythnos i gyroni wythnos dda iawn i'r codwyr pwysau. Yn y pwll nofio, llwyddodd Catherine Greenslade i ennill medal arian yn y 200 medr dull rydd, gyda Rebecca Sutton hefyd yn casglu arian yn y 400 medr medlu unigol. Yn ogystal â medalau unigol, cafwyd medal arian a medal efydd i dimau rasus cyfnewid y merched. Yn anffodus i Ryan Pinder, roedd hi'n gystadleuaeth gref ar y llain seithyddiaeth a methiant o ddymgais y Cymro i gyrraedd y rowndiau terfynol. Ond daeth mwy o lwyddiant i'r Gymru ar y cyrtiau tennis wrth i Rebecca O'Loughlin a Jolie Lomas ennill aur yn nybler merched, cyn i Matthew Story a Ricky Hernandez sicrhau arian yn nybler dynion a casglodd stori efydd yn sengler dynion hefyd. Competing in these kind of events, and we wouldn't be here without Tennis Wales, Sport Wales, and we'd like to thank them, and then the Commonwealth Youth Games, and all our parents and everyone, because we wouldn't be here without them. And the sport's been incredible, even though we weren't the home side today. It's been amazing here. So it's been I'd like to thank everyone, but it's been and all the crowd as well. They've been really good as well. So amazing experience for all of us, and we'll never forget it. So yeah. Gorffennodd y Cymru gyda 2 fedal aur, 5 arian a 2 efydd, yn ogystal â sawl record bersonol ac roedd yna cryn ddathlu yn y seremoni gloi nos Wener. Fa Fetai, Lafa Samoa.